Mae diolch yn fawr am ei gwylio am y fideo hwn. Mae'r heddiw yr 11 o'r mis Rhagfyr 2024. Felly, i mewn yn y fideo hwn, dwi'n mynd i parhau gyda'r datblygiad o'r cymwysiad gyda'r enw'r noteplushtml. Felly, ar y moment, mae gyda fe yr enw'r o sort edit HTML, ond fel gobeithio i mewn yn y fideo o'r blaen, dwi'n canfod ar yn mynd i ychwanegu ambell mwy o'r swyddogaethau i mewn yn y cymwysiad hwn, sydd yn mynd i'w wneud yn ychydig yn fwy nag dim ond cymwysiad i adolygu ac i sortio neu i didoli. Felly, dwi'n meddwl mae'r enw newydd, yr noteplushtml, un sydd yn fwy cyfaddas ar gyfer y swyddogaethau ar yn eisiau i dyblygu i mewn yn yr cymwysiad hwn yn gyfredol gyda'r enw'r sort edit HTML. Felly, yn ychydig yn chwyrach, rydyn mynd i defnyddio'r cyflestra neu cymwysiad gyda'r enw git utils PHP i greu yr taflun neu arfaudd newydd gyda'r enw noteplushtml, ond cynnig yn gyntaf oherwydd dwi'n wedi datblygu yr un codtadiad hwn i mewn ar fy'r cyfrifiadur ac hefyd yn y cyfamser i mewn yn fy ffôn symudol. Felly mae gyda ni ambell o'r llywodraethwydd i mewn yn yr dillangiad o'r codtadiad. Yn gyntaf, mae gyda ni yr 4 o'r honynt fan yma. Yn gyntaf, mae gyda ni yr un sydd y diweddaf ar y cyfrifiadur leol ar y desg Greek gyda'r enw sort edit.html ac wedyn mae gyda ni y dillangiad diwethaf o wrth y ffôn symudol. Dwi'n wedi i'w granhanreddu nhw. Dwi'n wedi mewn osod yr oldodiad gyda dyddiad ac hefyd i mewn yn y canol yr rhaglen nhw. Mae gyda ni y ddau fan yma wrth yr 5 o'r mis Rhagfyr. Yr un wrth 2 o'cloch ac wedyn 40 munud ar ôl 2 i mewn yn prynawn ac wedyn 1 funud ar ôl 6 o'cloch yn yr hwyr. Felly, dyn wedi agor y 4 ohonynt fan yma yn dechrau gyda'r gyntaf yr un gyda'r enw'r sort edit ac wedyn yr un wrth 49 munud ar ôl 2 o'cloch, yr un wrth yr 1 funud ar ôl 6 o'cloch ac wedyn yr un wrth y ffôn symudol. Felly, beth dwi'n mynd i wneud troedfad gyntaf yw, dwi'n mynd i cymharu yr 2 ohonynt i mewn yn y canolfan yma. Ydy unrhyw beth sydd yn gwahanu rhwng nhw. Felly, dwi'n mynd i darganfod os ydyn ni'n morfio i'r tyfell fan yma. Dwi'n gallu rhedeg y gorchymyn diff i cymharu y dwy ffail. Felly, dwi'n gallu rhedeg os dwi'n fan yma yn rhestru yr feliau gyda'r dechrau gyda'r sort fel hwn. Felly, rydyn gallu rhedeg y gorchymyn diff neu i differentiate neu i gwahanreddu yn gyda'r un wrth yr 49 munud ar ôl 2 o'cloch ac wedyn yr un arall wrth yr 1 munud ar ôl 6 o'cloch. Felly, oherwydd mae'r ysbryniad yn hollol gwag, mae'r hwn yn arddegau does dim unrhyw gwahaniaeth rhwng ddau ffal fan yma. Enghraifft, os ydych mynd i dewis ffel arall, fel enghraifft sort edit gyda'r sort wedyn yr 49 munud ar ôl 2 o'cloch fel hwn, na'r mae gyda ni llawer o'r gwahaniaeth rhwngdynt. Felly, oherwydd does dim unrhyw gwahaniaeth rhwng yr ddwy ffal fan yma, dwi'n mynd i dileu yr un sydd yn gynharach, yr un sydd wrth yr 49 munud ar ôl 2 o'cloch, yr un fan yma, fel hwn, ac wedyn hefyd dwi'n mynd i gau yr dudalen fan yma, sydd yn gadael dim ond yr 3 ohonynt yma. Ac wedyn nawr, os dwi'n yn rhedeg y gorchymyn UX, na mi'n L ac y ffeiliau sydd yn dechrau gyda'r sort,
o UX sydd yn cynrychioli y geiriau Saesnig word count neu I niferu yr geiriau, ac wedyn namin L ar gyfer line neu llinell I niferu neu I rhifeddu yr llinellau I mewn yn y ffeiliau hyn. Felly mae'n dweud ar gyfer y sort edit mae gyda ni cant wythegwydd ar gyfer yr un oddi wrth yr 1 munud ar ôl 6 o gloch. Mae gyda ni 222 ac wedyn yr un oddi wrth yr ffyn symudol mae'r hwn 261. Felly, nawr os ydyn yn cymryd yr gyblwg ar yr gwahaniaeth rhwng yr rhain gyda'r sort edit.html, felly dwi'n sylwi mae gyda ni botwm ychwanegol gyda'r geiriau regex replace, regx replace, ailsodi, ac mae'r ffont neu y maint o'r llythrennau yn edrych yn echdig yn fwy ar yr tudalen fan yma, diweddaf. Os ydym mynd i'r un oddi wrth yr 1 funud ar ôl 6 fan yma, mae hwn yn diffygio yr botwm ar gyfer yr regex replace, ac hefyd mae'r maint o'r llythrennau yn edrych yn echdig yn llai, ond mae gyda fe ychydig fwy o'r llinellau nac yr un o'r blaen, ac os ydym mynd i'r un fan yma oddi wrth y ffôn symudol, unwaith eto mae'r hwn yn diffygio yr regex neu yr mynegiadau rheolaidd, ond dwi'n sylwi mae'r hwn yn cynnwys yr botwm ychwanegol arall gyda'r enw rename file neu I ail-enwi y ffeil. Felly, yn amlwg, mae'n angenrhaid I mi I rywsut I dadansoddi ac I gydgymaru y gwahaniaethau rhwng yr ffeiliau hyn, ac wedyn I trefnu ac I mewn offerennu neu mewn daclennu yr gwahaniaethau hyn I mewn yn yr un ffeil. Felly, oherwydd mae'r ffeil oddi wrth y ffôn symudol gyda'r dyddiad yr 7fed o'r Rhagfyr 2004, yr un sydd fwyaf. Felly, dwi'n meddwl, dwi'n mynd I ymhel neu I ymdrin ar hwn fel yr prif ffeil, ac gyda'r eraill, dwi'n mynd I defnyddio I gyferio atyn nhw, ond gyda'r prif ffeil, dwi'n mynd I ymhel ar hwn ac I mewn offerennu neu I mewn daclennu yr swyddogaethau sydd yn bodoli I mewn yn yr ffeiliau eraill sydd yn diffygio I mewn yr ffeil hwn ar y ffeil hwn. Felly, ac ar hyn, dwi'n mynd I alenwi yr un fan yma gyda yr 261 o llinellau fel yr sort edit.html, ac wedyn dwi'n mynd I alenwi yr un sydd ar foment sort edit.html I fod gyda'r rhyw fath o dyddiad neu'r amser I mewn yn yr enw. Oherwydd mae'r rhain dim ond yn yr tudalenau yn HTML syml sydd yn galw dim ond ar yr un ffeil allanol I mewn yn yr ffurf o'r ffeil JavaScript ar gyfer yr prythiannau berthnasol i'r ymhel neu ymdrin ar destun yn gyffredinol lle ydyn yn gallu ei algymwysio I mewn yn y taflunau eraill, ydyn yn gallu rhedeg y rhain I mewn yn yr poriwr heb unrhyw angen ar gyfer unrhyw ystyniadau eraill neu ychwanegau eraill. Mae'n rhain yn rhedeg yn hollol cyflwyr I mewn yn y poriwr, I mewn yn yr cyfrifiadur lleol ar y death freak heb yr angen ar gyfer unrhyw pecyn yn ychwanegol. Sydd yn gwahanol i'r ffôn symudol lle oedd gyda ni yr angen I mewn-sefydlu yr app ar gyfer y gweinydd lleol wrth yn defnyddio'r app gyda'r enw'r simple HTTP server neu'r gweinydd HTTP syml oherwydd rydyn yn defnyddio yr ffeil JavaScript allanol gyda'r enw txutils.js, ond I mewn yn y death freak fan yma I mewn yn y llwyfan o Windows rydyn yn gwneud yr un peth, ond oherwydd nad
ydym yn defnyddio cyfeiriadau rhithiol ar gyfer y tudalen wefan. Does dim angen rhaid I ni I defnyddio rhyw fath o'r gwennydd lleol ar gyfer yr tudalen lleol hyn I mewn yn y poriwr. Felly dwi'n mynd I barhau I alenwi y ffeiliau. Felly, I mewn yn y byglesfan yma, fel dach chi'n gweld, ynglyn ar yr ffeil sydd lleiaf yn ei faint. Mae'r hwn cynerach yn dyddiadu oddi wrth yr pedwerydd o'r busfracwyr, ac wedyn ynglyn ar yr al sydd yn al fwyaf, mae'r hwn yn dyddiadu oddi wrth y pumed o busfracwyr, ac ynglyn ar un sydd fwyaf, mae'r hwn yn dyddiadu oddi wrth y saithfed, felly dwi'n mynd I alenwi yr hwn oddi wrth yr pedwerydd o'r misragfyr fel 24 ar gyfer 2024, ac wedyn 12 ar gyfer misragfyr, ac wedyn 4, ac wedyn ynglyn ar yr un oddi wrth yr pumed, dwi'n mynd I enwi hynny fel gyda'r oldodiad 24 ac wedyn 12 ac wedyn 5. Ac wedyn ynglyn ar hwn fan yma oddi wrth yr saithfed, dwi'n mynd I ddim ond yn enwi hynny fel yr sort edit.html ac y bydd hwn I fod ein prif fel codtadiad ar gyfer yr newidiadau I mewn yn y cod hwn. Felly nawr, I mewn yn y Tmax, I cymharu yr ddau ffeil, dwi'n mynd I defnyddio yr hollti I mewn yn yr sgrin sydd yn tal sydd. Felly os dwi'n pwyso ar y botymau control neu rheol ac wedyn B, yn un amser, ac wedyn, os dwi'n nawr yn mewnbynnu yr canrynod, mae'r hwn yn hollti y sgrin ar y canol fel hwn, ac wedyn, os dwi'n yn enghraifft y rhestru, neu os ydyn yn bodleuo i'r plygell perthnasol, ac wedyn os ydyn rhestru y ffeili sy'n dechrau nawr gyda'r gar sort, felly mae'r gyda ni tri ohonynt fan yma. Felly, ar yr ochr chwith, os dwi'n yn adolygu yr un sydd y prif ffeil gyda'r enw sort edit.html fan yma, ac wedyn ar y ochr dde, os dwi'n nawr yn agor yr un sydd enghraifft oddi wrth y cynnyrch, oddi wrth y pedwarydd o fusfracwyr, y lleiaf, fel hwn. Ac wedyn, nawr dwi'n mynd I gymharu rhwng nhw ac I mewn offerennu yr gwahaniaethau neu'r yswyddogaethau sydd yn diffygio oddi wrth yr ochr chwith. I mewn oddi wrth yr ochr dde, I mewn yn yr ochr chwith, y rhai sydd yn diffygio oddi wrth yr ochr chwith. Felly, y gyntaf beth dwi'n sylwi yw yr meta tag fan yma ar gyfer yr viewport neu porthladd olygfa. Felly, gyda'r un ar yr ochr chwith, mae gyda ni y predoleddau ychwanegol, felly, ynghyd ar yr initial scale neu yr raddfa cychwanedig, mae gyda ni y maximum scale ac wedyn user scalable. Felly, beth yma'r dwy prydoledd fan yma yn gwneud yw gyda'r os ydyn enghraifft yn gweithio neu defnyddio y cymwysiad hwn ar yr ffont symudol, os ydyn trwy damwain yn enghraifft yn bwyso neu yn cyffwrdd ar y sgrin gyda'r dwy bus, felly fe allai hynny yn amdenu yr maint o'r llythrennau ar y sgrin, neu I amdenu I mewn, neu I amdenu ymaith I gwneud yr llythrennau
yn llai, felly I osgoi hynny, I ochel hynny, rydyn os eisiau I sefydlogi maint o'r lythrennau rydyn gallu ddefnyddio predoledd fan ymar user cysylltnod scalable. Felly rydyn yn benodi hwn I fod yn ddim, sef I beidio a chaniatau a defnyddiwr I newid y maint o'r lythren trwy'r ymdenu imion neu ymdenu I ffwrdd oddi wrth y sgrin, oddi wrth y dudalen. Oherwydd os rydyn yn gwneud hynny imion yn rhywrai o gymwysiadau, mae hynny yn creu yr ymprofiad sydd yn ychydig yn wael ar gyfer defnyddiwr. Ac hefyd, anglyn ar radfar mwyaf rydyn yn caniatau hwn I fod dim ond yr un, sef I beidio a newid o gwbl. Felly, gyda'r prewdeleddau ychwanegol hyn, mae'r rhain yn peidio I caniatau a defnyddiwr I newid maint o'r dudalen ai trwy'r damwain neu ai yn bwriadol. Felly, gyda'r gosodiadau eraill yn isod sydd yn berthnasol i'r dull neu'r XS neu llen dull rhaeadr. Felly, beth dwi'n sylwi sydd yn gwahanol ar y ochr chwith sydd yn ychwanegol yw anglyn ar bombasu neu y gyfod ac y bombas I mewn osod ychwanegol o gyfod rhwng yr aml neu min o'r gwrrych ac wedyn yr margin neu yr ymyl hefyd rhwng y gwrrych ac hefyd y gwrthau eraill. Felly, mae'r rhain yn ychwanegol ar y ochr chwith. Felly, dwi'n meddwl rydyn yn gallu cadw y rhain hefyd. Cnar, os rydyn yn cymparu botymau yn yr ddau ffeiliau I goffi eu hunain ar y ochr chwith, mae gyda ni y prif ffeil sort edit sort HTML ac oddi wrth yr ochr dde, mae gyda ni y ffeil cynharach, sef yr un sydd yn cynharaf oddi wrth y pedwerydd neu pumed o'r mis rhagfer. Felly mae gyda ni yr botwm ar y ochr dde, yr un sydd yn cynnar, gyda'r enw regex replace neu mynegiad reolaidd alosod ac mae'r hwn yn galw ar yr ffwthiant regex replace ac wedyn y crynfachau. Felly dwi'n meddwl rydyn yn gallu mewn offrennu neu mewn taclunni llinell hwn I mewn yn yr ffeil ar y ochr chwith fel hwn. Dwi'n yn gallu enghraifft deiblygu neu dwi'n gallu ysgrifennu y llinell hwn I mewn yn y ffeil cyfamserol gyda'r enw ddim buff fel hwn ac wedyn mewn osod I mewn yn yr ffeil ar y ochr chwith ac gyda'r botymau eraill enghraifft sort sy'n galw ar sort text, copy ac wedyn save ac wedyn restore ac wedyn new file ac wedyn delete file. Mae'r rhain yn bodoli hefyd I mewn yn y ffeil ar y ochr chwith. Yr un sydd yn gwahanol nawr yw yr rename file ac mae'r hwn yn diffygio oddi wrth yr ochr dde, ond nid ydyn ni'n dawr eu hunain oddi wrth yr ochr dde o gwbl, oherwydd nid ydy hynny yr prif ffeil. Felly rydyn ni'n mynd I parhau I gymharu gwahaniaeth rhwng y ddau ac wedyn ar yr ffeil ar y ochr chwith mae'r hwn yn diffygio yr resize to device. Felly mae'r ffwthiant hwn yn ail mantoli yr faint o'r llythrennau ac hefyd y gwrchau I mewn yn y dudalen ar gyfer yr ermygiad. Felly os rydyn yn defnyddio yr cymwysiad hwn I mewn yn y ffôn symudol, felly mae'n angen rhaid I ni I fod yr llythrennau yn ychydig yn llai, ond ar y deddf ffrig oherwydd mae gyda ni yr gofod mor enfawr o'r deddf ffrig, mae'n angen rhaid I ni efallai I ehangu neu mawrhau
neu mwynhau yr faintiolaeth o'r lethrennau ac hefyd y grwthau achedig. Felly dyma'r diben o'r ffwythiant hwn. Felly dwi'n mynd i cynnwys hwn ar ochr chwith, oherwydd ordyn yn hollol datblygu hwn ar ochr ar y ffôn symudol. Felly nad oedd yr angenrhaid i mi i gynnwys yr ffwythiant neu strategaeth hon i mewn yn yr ffeil ar y ochr, ond nawr gan enfawd yn defnyddio yr dudalen hon i mewn yn y desbrig. Felly mae'r ffwythiant hwn yn angenrheidiol. Felly nawr os ydych parhau i gymharu yr llinellau eraill yn isod. Felly nawr, dwi wedi treulio ychydig o'r amser yn cymharu rhwng yr ddau o'r ffeilau fan yma. Felly does dim llawer o'r gwahaniaeth rhwng y ddau ohonynt i mewn yn y gweddill o'r codadad heblaw'r ffwythiant olaf fan yma gyda'r enw regex replace sydd yn hollol diffygio oddi wrth yr ffeil ar y ochr chwith. Felly nawr dwi'n mynd unwaith eto i nodi y dechreuad o'r rhaniad hwn neu ardal hwn i mewn yn y codadad, ac wedyn dwi'n mynd i rhedeg y crymyn oddi wrth yr llinell neu'r pwynt nodwyd i'r llinell cyfredol, sef yr tafrynad o'r ffwythiant ar yn eisiau i ysgrifennu y rhain i mewn yn yr ffeil tramsorol gyda'r enw o baff fel yma, ac wedyn dwi'n mynd i pwyso ar y botwm dodiad, ac nawr os ydyn yn pwyso ar y botwm Ctrl B, ac wedyn a saith i chwith i symud i'r panel ar y chwith, nawr ar y gwelod o'r neu ger y gwelod o'r ffeil fan yma, ydyn gallu rhedeg gorchymyn ar i read neu darllen, sef i mewnysod yr ffeil gyda'r enw dedym baff fel yma yn isod. Felly dyma'r ffwythiant i mewn yn y ffeil hwn. Ac wedyn nawr ynglyn â'r ffwythiant arall gyda'r enw resize to device neu i faintiolaethu i'r mygiad. Felly mae'r hwn yn bodoli ar y llinell 41 os ydyn yn dychwelyd i'r ffeil ar y ochr o'r dde, os ydyn yn chwilio ar gyfer yr ffwythiant hwn. Felly nid ydy'r ffwythiant hwn yn bodoli i mewn yn yr ffeil hwn. Felly os nad ydy'r ffwythiant yn bodoli i mewn yn y ffeil hwn, felly mae gyda ni dim ond yr un lle arall, sef yr ffeil allanol gyda'r enw txutils.js fan yma. Felly os ydyn yn mynd i'r terfynell arall fan yma, ac wedyn mynd i'r panel ar y ochr dde. Felly ar gyfer hyn os ydyn yn morleio i'r pregell yn uchod, ac wedyn nawr yn uchod unwaith eto, ac nawr os ydyn yn morleio i mewn i'r pregell JS proj fel hwn, ac wedyn i mewn i'r txutils.js, ac wedyn nawr os ydyn yn adolygu yr ffeil txutils.js fan yma. Felly nawr yn gallu gweld mae'r ffwythiant yn bodoli i mewn yn y ffeil sydd wedi ei cynnwys i mewn yn yr cyfeiriad fan yma i mewn yn yr ffeil ar y ochr chwith, sef os ydyn edrych ar y llinell 12, mae'r hwn yn cyfeirio at y ffeil allanol gyda'r un enw txutils.js. Felly does dim angenrhaid i ni i cynnwys llinellau ar gyfer y ffwythiant hynny i mewn yn yr ffeil ar ochr chwith, oherwydd mae nhw'n wedi eu cynnwys i mewn trwy'r tag fan yma. Felly ynglyn â'r ffwythiannau neu swyddogaethau ydyn eisiau ei cynnwys oddi wrth yr ffeil oddi wrth yr ochr dde, oddi wrth y dyddiad o'r bedwerydd o'r mis Rhagfyr. Dwi'n meddwl ydyn wedi cynnwys yr swyddogaethau i gyd. Nawr os ydyn yn y gor y ffail oddi wrth y pumed fan yma, wedyn
unwaith eto yn gwneud yr un peth I gymharu gwahaniaethau rhwng y dau ohonynt, sef yr un oddi wrth yr pumed o'r misfarcwyr, hwn fan yma. Felly nawr, dwi'n wedi treulio ambell o amser gymharu rhwng yr ddau ffel fan yma, yr un ar y chwith oddi wrth yr saithfed ac yr un ar y dde oddi wrth y pumed. Felly, does dim lawr o gwahaniaeth rhwng y ddau ohonynt, heb lawr strategaethau ychwanegol I mewn yn yr un ar y ochr chwith. Felly, dwi'n weddol bodlon, dwi'n nawr yn mae gyda ni ar yr ochr yr chwith, y ffel sydd yn cynnwys strategaethau gwahanol o'r blaen I gyd I mewn yn y ffeiliau hyn. Felly, dwi'n weddol bodlon ar ydyn gallu dileu y ffeiliau eraill. Felly, ar y pwynt hwn, o'r ydyn yn cybwch yn cynnyrch ynglyn ar yr alenwi o'r cymwysiad hwn i'r enw newydd sydd yn fwy cyfaddas, sef noteplushtml yn hytrach nag defnyddio'r sort edit HTML. Felly, ydyn gallu nawr gwneud hyn yn alenwi yr cyflun neu y taflun hwn. Felly, os ydyn yn symud i'r tyfynach arall, ydyn gallu creu yr taflun gyda'r enw newydd sbon I mewn yn yr rhiant pregeth o'r HTML proj fan yma. Felly, os ydyn I mewn yn y Tmax yn cau y panel ar yr ochr dde fan yma. Ac wedyn, nawr os ydyn gallu rhedeg y gorchymyn neu yr cyfleusterau, sef git utils, php.sh, ac wedyn na mynd N ar gyfer y taflun newydd. Fel hwn. A wedyn, ar gyfer yr enw'r o'r taflun, dwi'n mynd I enwi hwn I fod yn noteplushtml. Ac wedyn, dwi'n mynd I derbyn yr amwell ar gyfer y disgrifiad. Ac wedyn, dwi'n mynd I mewnbynnu fy e-post. Ac wedyn, fy enw. Ac wedyn, yr enw cyfrif o'r GitHub. Ac wedyn, dwi'n mynd I derbyn y trwydded fel yr MET ar gyfer y defnyddwyr. Felly nawr, os ydyn yn marcio I mewn i'r pregell gyda'r enw Noteplus. Fel hwn. Felly, dyma'r ffeiliau dechreuedig os ydyn nawr yn adolygu yr ffeil noteplushtml. Felly, dyma'r ffeil dechreuedig ar gyfer yr HTML. Nawr, ydyn gallu cau yr ffeil hwn ac yn symud i'r tyfynell arall, lle ydyn gallu parhau I mewn gorffolaethu yr ffeil o'r blaen I mewn yn y ffeil newydd fan yma. Felly, ydyn mynd I agor ar yr ochr dde yr ffeil newydd I mewn yn y taflun newydd. Fel hwn. Ac nawr, dwi'n gallu dechrau mewn corffolaethu yr cod oddi wrth yr chwith i'r dde. Felly, yn gyntaf, dwi'n gallu gweld mae gyda ni yr rhaniad ar gyfer yr tag, head neu peniad sydd yn gwahanol. Felly, dwi'n gallu symud y holl cymwysiad I mewn yn yr peniad head I mewn i'r ffeil ar y ochr dde trwy benodi y dechreuad o'r rhaniad ac wedyn yr terfyniad o'r rhaniad drwy'r single dyfnod K ac wedyn yr atalnod ac wedyn yr llawn atalnod ac wedyn gorchymyn I ysgrifennu yr llinellau hyn i'r ffeil I mewn yn y pregell
cyfamserol, sef blaen slaes temp, blaen slaes obaff fel hwn. Ac wedyn ar yr ochr dde, dwi'n gallu gludo y rhain i mewn trwy'r pwyso ar y botwm deianc i dod i mewn i'r fodd gorchymyn, ac wedyn llawn wahanol, ac wedyn lythren R i darllen i mewn, ac wedyn yr un fel o blaen, sef blaen slaes temp, blaen slaes obaff fel hwn, a dyna ni. A dyma'r cymwysiad o'r rhaniad tag head i mewn yn y ffel ar yr ochr dde. Nawr, yn gallu parhau gyda'r ffryddigaeth eraill. Ac wedyn, yn gallu gwneud yr un peth gyda'r llinell ar gyfer y tag body, sef yn gallu pwyso ar botwm dianc neu escape i dod i mewn i'r fodd ar gyfer y gorchymyn i mewn yn yr adolygydd fai neu ddim, ac wedyn i nodi yr lleoliad yn gallu mewnbynnu yr botwmau MK ar gyfer mark neu nodi yn Saesnig, ac wedyn yn dim ond yn deblygio yr un llinell fan yma, felly yn gallu pwyso ar y llawn wahanol, ac wedyn single dyfynod, ac wedyn K ar gyfer y lleoliad, ar gyfer y dechreuad o'r llinell nodwyd, ac wedyn yr atalnod, ac wedyn dot ar gyfer hyd at y llinell cyfredol, wedyn gwagle, ac wedyn yr O ar gyfer i ysgrifennu, ac wedyn yr ybychnod ar gyfer i reithydadu, ac wedyn y gwagle unwaith eto, ac wedyn yn eisiau i ysgrifennu i'r un plygell fer o blaen, sef blaen slaes temp, blaen slaes obaff, fel hwn, ac wedyn os yn symud i'r panel ar yr ochr dde, trwy pwyso ar yr Ctrl B neu rheol B, ac wedyn saith i dde, ac wedyn nawr yn gallu unwaith eto pwyso ar y ddianc i dod i mewn i'r ffordd o'r gorchymyn i mewn yn adolygydd fai neu ddim, ac wedyn yn gallu pwyso ar y llawn wahanol, ac wedyn R i'r rhyd neu darllen i mewn, ac wedyn yr un fel gyda'r un llwybr fel o blaen, fel hwn, ac wedyn yn gallu dileu yr tag body neu corff o'r blaen, fel hwn, ac nawr anglyn ar yr enw o'r cymwysiad hwn i mewn yn tag beithgar neu bold, yn gallu newid yr enw i'r noteplushtml fel hwn, ac yn gallu symud hwn yn isod o'r gwybodaeth fel hwn, ac yn gallu mewn ysod yr toriad i mewn yn y llinell i greu y llinell newydd fel hwn, ac wedyn anglyn ar y gweddill o'r cod, dwi'n meddwl yn gallu hollol dileu yr cod i gyd wrth llinell 25 i'r gwelod fel hwn, ac wedyn os yn symud i'r ochr chwith, yn gallu nodi y dechreuad o'r rhaniad yn eisiau i deblygio trwy'r pwyso ar y botwm dianc, a wedyn MK i nodi y dechreuad neu llinell dechreuedig ar y llinell 17, ac wedyn os yn symud i'r gwelod o'r ffeil trwy pwyso ar botwm symud egg neu Shift G, symud egg i'r gwelod o'r ffeil, nawr yn gallu mewnbynnu y gorchymyn, yn gyntaf y llawn wahanol, ac wedyn single nod neu single dyfnod K ar gyfer yr lleoliad dechreuedig, sef wrth y llinell 17, ac wedyn yr atalnod i cynrychioli hyd at, ac wedyn yr dot neu y llawn atalnod i cynrychioli y llinell cyfredol, sef y gwelod o'r ffeil, sef y llinell sydd yn 283, ac wedyn yr gwagle, ac wedyn yr gorchymyn O i ysgrifennu, sydd yn fach lythren O, ac wedyn yr ybychnod i'r adroddiadau mae'r hwn yn gorchymyn, ac wedyn gwagle unwaith eto, ac wedyn yr enw'r o'r ffeil, sydd i mewn yn y llwybr, blaen slaes temp, blaen slaes obaff, ac wedyn dodiad,
Ac nawr, Ctrl B neu Chreu B i'r tannol ar y dde, ar ôl yr saith i dde, Ctrl B ac wedyn saith i'r dde, ac wedyn nawr yr yn gallu pwyso ar y ddianc unwaith eto i dod mewn i'r fodd o'r gorchymyn, i mewn yn fai neu ddim, ac wedyn rhan wahanol unwaith eto, ac wedyn ar ac efo darllen i mewn, ac wedyn yr enw'r ffal, blaen slaes temp, blaen slaes o buff fel hwn, ac wedyn dodiad. A dyna ni. Nawr yr yn gallu achub y ffel, ac wedyn nawr os yr yn symud i mewn i'r plygell. Felly dyma'r plygell rhiant ar gyfer yr dafliannau neu arfaethau i mewn yn y rhaglenni HTML sydd yn cynnwys yr XSS neu y llen dull rhiadr ac hefyd y JavaScript. Felly os ydyn yn clicio mewn yn y Noteplas HTML fan yma, wedyn ydyn yn gallu agor yr ffel noteplushtml fel hwn. A dyna fe. Felly ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl ydyn yn gallu achub yr newyddiadau diwethaf i mewn yn y cadwfar lleol, felly hefyd yn gallu defnyddio y swyddogaethau i mewn yn y cymwysiad gyda'r enw git utils PHP o'r yn ei datblygu i mewn yn yr feidoedd eraill, i mewn yn yr un ffrydlau fan yma. Felly, ac efo hyn, mae'n angenrhaid i ni i rheg y gyhymyn yr ysgrif cregyn git utils php.sh ac wedyn angenrhaid i ni i benodi a diwysad add to do i agor modd ar gyfer y dilygiad neu newidiadau i mewn yn yr taflun hwn oherwydd yr newydd wedi amrymio y gyntaf yr amrymiad o'r taflun hwn i mewn yn y git. Felly os yr nawr yn rhedeg git utils php.sh ac wedyn namin add to do fel hwn neu .sh. Felly os gwelwch yn da, mae'n bennu disgrifiad o'r to do. Felly dwi'n mynd i mewnbynnu yr un fan yma, sef yr gwelliannau ychwanegol. Wedyn pwyso ar y botwm dodiad. A dyna ni. Nawr, os ydyn yn rhedeg o gorchymyn git status neu cyflwr, felly yn gallu gweld mae'r gyda ni yr ffeiliau fan yma sydd wedi ei ddiweddarwyd, wedi ei newidwyd. Os ydyn yn edrych enghraifft i mewn yn y changelog fan yma, felly mae'r dillangad neu y rhif dillangad nesaf ddim 2 fan yma, ac wedyn hefyd os ydyn yn edrych i mewn yn yr ffel ar gyfer yr cod fan yma, felly mae'r hwn i mewn yn yr bodd o'r cyn yr amrymiad, o'r diweddariad, o'r cod taddiad. Hefyd, felly nawr yn gallu amrymio ddiwrnodau diwethaf i mewn yn y cadwfa leol trwy rhedeg yr un gorchymyn, sef git utils php.sh gyda'r dewisiad save to git fel hwn i amrymo yr diweddaradau diwethaf fel hwn. Ac wedyn ar gyfer y disgrifiad o'r dillangad, dwi'n mynd i dweud rhywbeth syml fel gwelliannau ychwanegol ac wedyn pwyso ar y botwm dodiad. A dyna ni. Nawr, os ydyn rhedeg unwaith eto git status neu git cyflwr, mae popeth wedi ei achub i mewn yn y cadwfa leol, felly yr troedfedd nesaf yw i wthio diweddaradau i mewn i'r cadwfa angysbell ar GitHub
Yn gyntaf mae angen rhaid i ni I creu yr cadw anghysbell ar gyfer y taflun hwn ar GitHub. Felly, dyma'r fy dudalen ar GitHub. Felly nawr, I greu y cadwfar newydd, dwi'n gallu clicio ar y botwm newydd fan yma y ochr de. Ac wedyn I roi yr enw, sef noteplushtml, fel hwn, ac wedyn I roi y disgrifiad. Sef yma'r noteplushtml yn darparu yr cyfleusterau ar gyfer yr adolygu ac hefyd yr achub o'r nodyn neu nod I mewn yn y porio'r lleol ac wedyn ynglyn ar yr gosodadau eraill dwi'n mynd I derbyn y rhain I gyd ac wedyn I clicio ar y botwm I greu yr cadwfar fan yma. A dyna ni. Nawr os rydyn dychwelyd i'r terfynell. Felly, nawr, fan yma os rydyn rhedeg y gorymyn, git remote neu anghysbell na mynd fi ar gyfer fy baws neu I fod yn eriolus, neu I fod yn llafarus, neu I fod yn gor eriolus, neu yn or eriog, sef yn eri eraill I allbennu neu I chreu ambell mwy o'r gwybodaeth ynglyn ar yr cyflwr hwn, ynglyn ar y gosodiadau anghysbell ar gyfer y taflun hwn I mewn yn y cadwfar git lleol. Felly, nawr mae'n dweud mae'r hwn wedi ambenodi y gosodiad ar gyfer yr origin neu wredyn I fod yn noteplushtml.git. Felly mae'r hwn wedi yr gosodiadwyd neu sefydlwyd gyda'r cymwysiad git utils PHP. Felly mae angen rhaid I ni dim ond I rhedeg y gorchymyn nesaf sef I git push na mynd yw ar gyfer user neu defnyddiwr origin main fel hwn. I sicrhau ydyn I mewn yn y bygell berthnasol sef noteplushtml. Felly ydym, felly ydyn gallu parhau gyda'r gorchymyn hwn. I pwyso ar botwm doddiad. A dyna ni. Nawr, os rydyn dychwelyd i'r poriwr, fan yma ar yr cadwfar ar GitHub ac wedyn I datblygu y dudalen hon. Felly nawr mae gyda ni yr codtadiad fan yma ac wedyn nawr os rydyn edrych I mewn yn yr codtadiad noteplush.html. Felly dyma'r codtadiad fel yr adolygiad o'r blaen. Felly, dwi'n meddwl ar y pwynt hwn, mae'r fideo yn digon hir. Diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau ac yn ei darlledod yn ddefnyddiol. Peidiwch ac anghofio I tanysgrifio ac I hoffi ac I cyfrannu. Tan y tro nesaf, cadwch yn saff ac yn iach a hwyl.